Gayam patek uken kabiyag ko naited na kun sa bali a puso marik nagpay para pamateg mo idintuta awan ka to'y sidong ko apay anya kadi tibasun ko tani ayat impaay kumeti amin ko ada kadin sa bali a puso nagsakit para kanya, ti inaramid mo. Naragsak ka kadi, amangkit kita kanya, agsangsangit adda sa bali nga ayan. Kasanod awan kan dito'y na apay anya kadi ibasog ko tani ayat impaay kumeti amin ko ada kadit sa bali a puso nagsakit para kanya ti inaramid mo naragsak ka kadi amangkit kita kanya agsangsangit adat sa bali nga ayan kasanod tupay lagadong nga arapaak tiyat kaya asang wen tawan kan dito'y na nagsakit di ba nagniayat nga awan ka asping na apay ngamin anamat patik ka kadagiti sinab sa bunga na dila
usping na apay ngamin anamat pati ka gagagiti sinap sa bungan adila apay biyak ko anya gagiti basal ko tapno ni sut ipanggapwam no madayo sa wem manalan no anya di kayat mo tapnon mapasubli kayat nabukaw ko apay biyak ko anya kaditi basal ko tapno ni sut ipanggapwam no madayo sa wem manalan no anya di kayat mo tapnon mapasubli kayat nabukaw ko sa wem manalan no anya di kayat mo tapnon mapasubli kayat nabukaw ko. Sikat ay nasamit nga kainaya ngem awan kamet biyak ko dito'y dem na pasikadilatan ken arapaat asikat ay lalailwe kiti agpatna kanayon ka malaglagit biyag ko mangipaay bara ni pamateg mo di makaanay nga kadwa adu asurat mo kalikagum ko asikatay agparang dito'y sibay ko diyak pulos inalilaw tuirik nat anagayat ken ka natarnaw nga ayat inag in parik na
kaanay nga kaduwat adu asurat mo. Kalikagom ko kasikatay agparang dito'y sibay ko. Jakulos inalila tuirik na nga nagaya